La luz del atardecer se derramaba sobre la sabana como un río de cobre líquido. No había canto de aves ni susurro de hojas, solo un silencio espeso, tan denso que parecía contener la respiración del mundo. Entre la hierba alta, dos pares de ojos se sostenían en un duelo mudo. Uno, oscuro y firme, con el brillo de quien no retrocede. El otro, dorado y ardiente, con el hambre antigua de un cazador. El aire olía a polvo y a tensión. Cada músculo, cada sombra, estaba suspendida en un instante que parecía eterno. Nadie podría decir cómo un Doberman había llegado hasta allí, pero esa noche, frente al rey de la sabana, algo más que la fuerza decidiría el destino. Y mientras el sol se hundía un poco más, un recuerdo comenzó a abrirse paso, como una ráfaga que anuncia lo que está por venir. El recuerdo se abre como una grieta luminosa en la penumbra. Horas antes, el Doberman corría junto al todoterreno del investigador, sus patas marcando un ritmo seguro sobre la tierra seca. El cielo, hasta entonces limpio, comenzó a teñirse de un gris espeso. Un murmullo lejano se transformó en rugido. La tormenta de arena avanzaba como una pared viva. El vehículo se detuvo bruscamente. El aire se llenó de polvo y confusión. Entre ráfagas que cortaban la piel, una silueta oscura se desdibujó. El perro, guiado por un instinto que no entendía, se lanzó hacia adelante, perdiendo de vista el metal protector del coche. Cuando el viento amainó, la sabana se extendía infinita y desconocida, y en ese horizonte sin dueño, algo pequeño y vulnerable aguardaba, aunque él aún no lo sabía. Entre la hierba alta, un leve crujido rompió el silencio. El Doberman, aún con el polvo de la tormenta pegado al pelaje, giró la cabeza. Allí, a pocos pasos, un pequeño elefante apenas más alto que su lomo temblaba. Sus orejas caídas y los ojos vidriosos hablaban de sed y miedo. El perro avanzó despacio, midiendo cada movimiento, como si temiera que el aire mismo pudiera asustar a la criatura. El elefantito dio un paso atrás, pero no huyó. Un instante después, el Doberman se sentó, bajó la cabeza y esperó. En ese gesto sencillo, algo invisible se tendió entre ambos, una promesa silenciosa. Muy lejos, un rugido grave viajó sobre la llanura, recordando que la sabana no concede treguas. Y así, sin saberlo, el perro ya había elegido un bando. La promesa silenciosa que unía al perro y al elefantito se vio interrumpida por un olor denso, metálico, que el viento arrastró entre las hierbas. El Doberman alzó el hocico, olfateando con precisión. Bajo sus patas, la tierra mostraba huellas frescas, marcas profundas, redondeadas, que hablaban de un peso imponente. El sol, ya abajo, proyectaba sombras largas que parecían estirarse para alcanzarlos. Cada brizna de hierba se movía con una intención oculta, como si la sabana entera estuviera observando. El perro avanzó, guiado por un instinto que no era solo suyo, sino heredado de generaciones que aprendieron a leer el lenguaje del suelo. A lo lejos, un crujido seco rompió la calma. No era el viento. Algo, o alguien, seguía su rastro, y en ese instante, la sensación de ser cazado comenzó a crecer, lenta y persistente. Entre las sombras que se alargaban, una figura emergió con la calma de quien no teme a nada. El león, dueño y señor de aquel territorio, avanzaba sin prisa, cada paso medido como un golpe de tambor lejano. Su melena, encendida por los últimos reflejos del sol, parecía una corona viva. El Doberman lo vio y su cuerpo se tensó, pero no retrocedió. El elefantito, ajeno a las reglas invisibles de la sabana, se encogió detrás de él. El aire se volvió más pesado, como si la tierra misma contuviera el aliento. Los ojos del león, dos brasas encendidas, se fijaron en la pareja improbable. No había rabia en su mirada, sino una evaluación fría, antigua. Y mientras el silencio se estiraba, el recuerdo de otro tiempo comenzó a latir en la mente del perro. El latido en la mente del Doberman lo llevó lejos, a un lugar donde el aire olía a café recién hecho
y a tierra húmeda después de la lluvia. Recordó las manos firmes del investigador ajustándole el collar, la voz grave que, sin gritar, le enseñaba a esperar, a proteger, a no ceder terreno. Imágenes fugaces, correr junto a botas gastadas, recibir una caricia tras una misión cumplida, dormir a la sombra de una tienda mientras el viento jugaba con la lona. Ese vínculo no se había roto con la tormenta, estaba grabado en su piel y en su instinto. Cuando volvió a la realidad, el león seguía allí, observando. El elefantito respiraba rápido, y el perro, sin apartar la vista del depredador, entendió que la lealtad que una vez tuvo un rostro humano, ahora tenía otro, más pequeño y vulnerable. El león dio un paso más, y la distancia entre depredador y protectores se redujo a un espacio que podía llenarse con un salto. El Doberman se adelantó medio cuerpo, bloqueando el camino con una firmeza que no necesitaba ladridos. El elefantito, sintiendo la presión invisible, se pegó a su costado. El aire vibraba, cargado de electricidad muda. Cada mirada, cada respiración era parte de un diálogo antiguo, escrito mucho antes de que ellos existieran. El león ladeó la cabeza, evaluando, como si midiera no solo la fuerza, sino la voluntad. La hierba alta se movía en círculos suaves, empujada por un viento que parecía girar alrededor de los tres. El momento se tensó hasta el límite, y en ese filo invisible, la decisión de quién cedería el paso estaba a punto de revelarse. El primer movimiento no fue un salto, sino un rodeo. El león comenzó a trazar un círculo lento, sus patas hundiéndose en la tierra, con un ritmo que recordaba a tambores lejanos. El Doberman giró con él, siempre interponiendo su cuerpo entre el depredador y el elefantito. La hierba alta se agitaba, levantando pequeñas nubes de polvo que flotaban como fantasmas dorados. Cada mirada era un golpe invisible, cada paso, una pregunta sin palabras. El león probaba la resistencia, buscando una grieta en la determinación del perro. El Doberman, sin apartar la vista, bajó el centro de gravedad, los músculos tensos como cuerdas de arco. Un gruñido bajo, casi inaudible, vibró en su garganta. El elefantito, inmóvil, parecía entender que cualquier movimiento precipitado podría romper el frágil equilibrio. El viento cambió, llevando el olor del cachorro hacia el león. Este se detuvo un instante, ladeó la cabeza y avanzó un paso más, pero el perro respondió con otro, igual de firme. Era una danza antigua, escrita en la memoria de la tierra, dos voluntades midiendo su fuerza antes de decidir si la sangre sería el precio. Y en ese pulso silencioso, la noche comenzó a caer, envolviendo a los tres en un manto de incertidumbre. La noche se había adueñado de la sabana, pero no trajo el rugido final que parecía inevitable. En cambio, el león, tras un último intercambio de miradas, giró lentamente y se perdió entre la hierba, como si el viento lo hubiera reclamado. El Doberman permaneció inmóvil unos segundos más, asegurándose de que la amenaza se desvanecía. El elefantito, exhausto, apoyó la frente contra su costado. Sobre el horizonte, una línea pálida comenzó a crecer, el amanecer. La luz temprana pintó de oro sus siluetas, revelando no vencedores ni vencidos, sino sobrevivientes. El perro levantó la cabeza, olfateando el aire fresco, y dio el primer paso hacia un día nuevo. El pequeño lo siguió, dejando atrás huellas que el sol pronto borraría, pero que en algún lugar invisible quedarían grabadas para siempre. El sol, ya alto, borraba las huellas en la arena como si la noche anterior hubiera sido un sueño. Sin embargo, en el silencio de la sabana quedaba algo intacto, la certeza de que la fuerza no siempre se mide en colmillos. A veces es un corazón decidido el que cambia un destino, y allí, entre polvo y luz, el guardián y su protegido siguieron adelante, dejando que el viento contara su historia.